Jaga bo kwrwi hwnkhe. Bongslambari pa tamo. Khondi bo mo, khondi. Yang khondi. Sir, tini je bobo amchaio visit khaikha eba je lahar rok kwbangma hamya nukmani, oborok twi nokni tamo chongmung bwskango? Acha. Chwng tinta VC o beraijak. Kaisa Tokchaya, tarpore kaisa Sikaribari, tarpore oro Purbo Behela. Ei tinta VC o berai naikha. Lahar to hamyano. O gana o kaisa lahar naimani thapjak mangno. Sobche problem hwnkhe chini prottekta gaosa o twi ni problem. O twi ni problem jotokhon phonto solve wngya sak chini bororok, bishes kore chini dophani bororok, borokni kunu uddharni lama kwrwi. O twino sobche joto jagano twino chwng bishes kore chwng odhikar ma rwnai. Aboni bisingo ang bisingtwi chini Tulashikhar block ni DWS ni SDO bai ang niji kok saka, bo ano salsa somoi rinai hinwi bo niji kok rikha tini. O twini halal hamrina bagwi. Tei ang koina muchungo chini Khowai district ni DM totha SDM borokni thani dristi akorson khaio je ei Khowai elaka o, durgom elaka o sobche twini problem, ei twini problem no solve khainani bagwi. Ar taklai to emon bisi, mane sara elaka o twi kwrwi, kheto o mai borna moto tabuk bo ei poristiti kwrwi kho. Ar kebo taklai mai de bormano maya, ebong kheto o kebo ali sarnani moto keboni khomota kwrwi, twi jehetu kwrwi ba. Boni bagwi ang bishes kore ei district Khowai, chini Khowai district ni DM no akorson khaino bono sao, nwng je khe phano je kuno babe Khowai sub division ni je elaka kwrwi jaga o nwng aboni bebosta nathun hinwi ani kok oro no mwthak kha, hambai. Tei kwbangma rang phai tongo hinwi je juda juda political policy, mani borok sai tongo ta neta rok. Khe aborok twi tamo sana muchuk. ADC amchai kuno development khaimaya rang holoi bo abo hai kok siljago mani. Natwi. Belai no boni statement rok chwng nukha. Belai lachima sincha. Kuno legal statement kwrwi boni abo. Borok jodi ni ADC government no borok fund jodi available khe rohorwi tongo hwnkhe bwswk rohorkha borok chwngno wngkha phunukto. Borokni EC phunukto, borok wngkha notice issue khaito. Je ADC government no bwswk crore rang rohormani tamungwi borok tabuk development khaimaya hinwi. Borok ritu la, borok tamo bukhuk bai simi saba, borok state government tongo, kendro sarkar tongo borok. Borok statement wngkha ritu, notice ritu, je usuk usuk rang rohormani khaijak hinwi. Tabuk chwng chini ADC government ni bisingo kwbangma department no se chini kwbangma kormochari rok salary maya wngwi tongo. Jodi fund tongo hwnkhe tamungwi tini salary maya wngwi tong tongna kok ba. Development ni samung khainani hakchalni kok, jara legal official jara samung khai tongnai monthly salary se maya wngwi tongo. Hwnkhe fund tongwi tamoni bagwi borokno riya tongnai ba. Official o jara samung khainai rok, bong yatwi si rang joto transfer wngo. Borok si jodi rang maya wng tongo hwnkhe tini bahai khe development ni rango thangsinai. Borok si salary maya wng tongo hwnkhe. Amo belai selengwi sinjak kok, bong abo belai jukti sara kok. Abono chwng belai no ninda khaio. Borok dakti dakti fund release khaito. Chini ADC prosason ni bisingtwi chini ADC ni engineer, chini ADC ni onek kormochari rok kuno samung ma khaiya tabuk. Haino achukjak, masa masa beton ba waisa mano waisa maya khai. Hwnkhe bahai development khai manai ba. Amo belai selengwi sinjak, borok dakti dakti fund release khaito.